Awe mainta nos ta nos ta na e di cinco tournamento di golf annual golf tournament di Alex Neumeyer unda cu nos ta recaudando fondo pa bay na un instancia caricativo y e aña aki nos a escoge pa Brighter Future Academy. Bon, nos tin 68 participante e aña akinan, cual nos ta surpasa. Normalmente nos ta tuma 60, pero e aña akinan nos ta tin e entusiasmo ta masha grandi mes. Nos tin un lista di espera cu no a logra make it, perhaps next time. Pero locual cu nos ta haci awe ta cu nos ta premia e best net, anto tin mas premionan entre e golfersnan mes cu nos ta haci tur aña. Anto best uniform tambe. Y besides di esey, esun cu hinca e bala den e golf hole number shete por bay cas cu un brand EV di Top Car. Bon, Brighter Future nos a colabora cu nan caba aña pasa, anto nos a wak e necesidad eigenlijk di autismo na Aruba. Y ora den e aña kinan nos a acerca e directora di e directora y fundadora di Brighter Future Academy, anto nos a bisele pa duna nos un presentacion di su proximo plan. Y ora nan nos a dicidi cu nos a escoge su fundacion pa asina nos por haci e donacion. Tur locual cu nos ta haci almainta ta e participacion di e golfersnan mas di nos sponsorsnan cu a sponsor cada un hole, en total nuebe, pero multiplica cu dos, e ta banda banda. Tur e placa rinan ta Divi Impact ta matching, haci e dobbel, pa asina nos por duna nan un suma cuantioso den e prome check. E sorpresa cu ningun hende sa, boso nan tin e primicia di e sorpresa, ta cu nos ta dunando un Brighter Future Academy un di dos check cu ta sali for di nos otro fondo cu ta a dollar a day cu ta bin di e resort mes, anto cu Divi Impact. Anto e chekinan ku e promé chèk ta bai ta e balor total ta 100,000 florin ku den donashon ku nos ta hasi awe na Brighter Future Academy. Dos luna pasá nos a presentá Fundashon Brighter Future Academy na DV Impact i nan a kere den nos mishon, nan a wak un un potenshal den nos programa di Life Skills Program ku nos ta bai habri na ougùstùs pa nos adolesentenan. Di diestres pa diesocho aña y asina eynan nan a ofrece mi pa cu nan kier crea actividad aki y pa e donacionnan aki bay na e programa aki cu nos ta bay cuminsa cune. Aña pasa Brighter Future Academy a contact DV Impact pa sponsorship pa material pa scol. Nos a haya contact aki via di un di nos mayornan. Y asina e relacion a cuminsa entre nos y DV Impact a sponsor nos materialnan necesario cu nos mester pa nos programanan. E fondonan aki ta bay na nos programa di Life Skills pa adolescente entre 13 cu 18 aña. E enfoke ta bay ta pa duna e muchanan aki e toolsnan necesario pa por pa abilidad di bida. Dus por ehempel cushina, traha cu placa, preparacion pa trabou y tambe cuido personal. Dus tur nan programa ta bay traha traha a base di nan necesidad y tambe di nan abilidad. Nos ta bay tin dos klas nobo na Paviljoen, unda cu un klas ta bay ta muchanan cu ta bay ta riba plataforma online, mane iExcel. Nos ta bay tin programanan manera iExcel, Time for Learning y Imagine Learning. Y e otro klas ta bay ta studiantenan cu ta mas practico. Y tambe nos ta bay tin un occupational therapist y un speech therapist pa asina tambe por brinda e studiantenan aki e terapia necesarionan aki pa nan desaroyo. Mena bo ta wak patras di nos, nos tin e Kia EV5, esei ta nos modelo SUV ku ta full electric. Topcar a partner up ku Divi pa e golf tournament di Divi Golf di Divi Golf Alex Neumeyer. Esun ku hinka hole in one por gana nos Kia EV5 nobo. Mi no por wak patras e auto aki ta full electric, auto hopi nice. E ta bini ku su Macrima size 18, moonroof, e ta bin tur su lusnan led. E ta bin ku su touch radio, bluetooth, Apple CarPlay, Android, 360 view camera. E auto ta full ekipa, full ekipa. Meno awe nos ta ariba Divi Golf Course ke men esun ku pasa wak por wak i tambe bin wak. E hole in one si nan gana e auto. Nos tin e Mini Moke tambe, e Moke, esaki ta Moke cu a traha na na Merca, esaki ta full electric of nos pone den gasolin tambe. E ta un auto menos tal un golf cart cu bo por keiro bani beach, bani hotel. Nos tambe tin akinan awe pa e golf tournament.